Oke pemirsa, kita kembali di acara Massanduk ini pemirsa. Sesaat lagi akan berlangsung kegiatan Massanduk. Tama perangi sola nasang kupamali te tau to mangura. Sandukna to mangura Sarong Kedundung. Sandukna to mangura Saluan Bamba. Sandukna to mangura Saluan Buntu. Sandukna to mangura Saluan Dengen Pa'padanunan. Sandukna to mangura Saluan Pulio. Pantan tama kuminangka ya. Sala angka tu ponando, rampe jona di mangka. Pulio to ulu kapoyong, yo. Tama kumi to mangura tu pulio nangka namanya, pulio ti, siapa? Ada lama. Mengkatamai na lako kamu mintu' kupotongo-tongonna. Ma'perangi melo komi perangi tu kiki sabu itu sanganmi. Den mani dako kidoloi ba'tu undinna mo kipadolo ba'tu dolona kipondi, pakilalakan mai. Iatu komi patorani tu tawana tomatoanta. Maju komi dela ko siapa friend siapa? Elvis, mapatara bro aja sana, tapa lingke tena. Iyo, kutole pa. Iya te kamu mintu' anak kampona te to mamma do lakkian. Male komi mai, ma'poto de jorongan tamu. Siampo-ampona. Sadia mara kateno. Ta ma'perangi sola nasang. Sandukna pendeta Jemaat Tagari sola majelisna. Sandukna pendeta Jemaat Buntu Tagari sola majelisna. Sandukna Majelis Cabang Kebaktian Dengen. Tappu to tu. Oh, lakukan kamu tomatoa kita perangi, perangi sanami. Sandukna Bapak Gloria. Sandukna Eren. Kadundung. Sandukna Edi. Buntu. Sandukna Aril. Buntu. 5.000 dai, tidak. Sandukna Dae Beatrix. Iyo. Sandukna Papa Indi. Buntu. Buntu. Sandukna Dae Rafael. Iyo. Sandukna Dae Cinta. Pulio. Sandukna Dae Marpel. Bamba. Sandukna Papa Tika. Pulio. Sandukna Papa Gita. Buntu. Sandukna Dae Rein. Buntu. Sandukna Dae Sara. Kadundung. Sandukna Dae Andes. Pulio. Sandukna Papa Putri dengan Papa Danunan. Sandukna Papa Ayu. Bamba. Sandukna Dae Laipita. Pulio. Papa Ayu benni Mama Nerastan jo, Ponando, Nerastan. Modera komi nangka lima miganu. Sandukna Papa Amen, Kadundung. Sandukna Papa Evan, Buntu. Sandukna Dae Monika, Bamba. Tappu tu kamu to tongki to parenge. Tasera kena salah. Sandukna Dae Andre. Pulio, ulang lagi. Sandukna Dae Rindi. Pulio. Sandukna Dae Anto. Kadundung. Sandukna Dae Riki. Kadundung. Sandukna Dae Rian. Bamba. Sandukna Dae Gama. Bamba. Sandukna Papa Erik. Buntu. Sandukna Dae Alpon. Buntu. Sandukna Papa Pika dengan Papa Danunan. Yo. Sandukna Dae Jade dengan Papa Danunan. Rampo nasang sia tu kamu tu makaka to. Lulakkan to ma'parenta. To ma'parenta jadi na, jadi. Cek, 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 cek. Cek, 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 cek. Tallu, tallu to. Maksud sih. Oke, oke. Sandukna Lurah Tagari. Laura tadi di, iya, anu sih. Sandukna staf lurah. Di Sepang-sepang, le. Iya. Sandukna bidan desa. Mama Morgan tu bidan desa. Tappu to tu, anu, lalu lakukan parampi. Mana parampi ini nanti? Weh, Mama Morgan tu, anu, bidan desa. Lalu lakukan parampi lagi pamulare dame Kadundung. Sandukna Papa Upi. Sandukna Papa Dias. Papa Dias. Sandukna Ne Better. Kadundung nasang, Kadundung. Ne Better, Kadundung. Sandukna Ne Otni. Ne Otni, Kadundung. Hoi, hoi, Ne Better, Ne Better. Papa Dias tu Papa Pera, Papa Dias tu Papa Pera. Papa Dias. Papa Dias Kadundung. Anakna Ne Santi. Beni Papa Ripon, dia namanya. Pindah te, pindah te, terakhir te. Neotni tu, Neotni. Eh, Pong Inel, Pong Inel, Neotni. Neotni tu, Neotni. Sandukna Ne' Gilbert. Ne' Gilbert. Sandukna Papa Rio. Sandukna Ne' Riko. Sandukna Papa Gio. Eh, Papa Riko to, Wili, Wili, ini oke nah. Sandukna Papa Jade. Sandukna Papa Aldi. Papa Aldi. Ne' Opan, Ne' Opan. Eh, tappu tu sarung kadundung, tasia kena salah, te padang pilo sarung kadundung. Tasia. Yo, lakukan sarung bamba. Sandukna Ne' Elsa. Sandukna Papa Rama. Sandukna Papa Andi. Sandukna Ne' Tinawa. Sandukna Papa Susi. Sandukna Papa Freddy. Sudah. Yang mana ini? Satu, dua, itu, tiga. Ini atau itu? Sandukna Mama Fidel. Mana? Masih. Yang sana, ini. Sandukna Ne' Yusal. Sabar, Victor baru dari sana, tempo-tempo, lari. Sandukna Ne' Angga. Sandukna Papa Seril. Sandukna Mama Yuyun. Itu, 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 atau itu, atau ini. Tasia kena salah tu barang pilo apa? Mama atau Yang Tasia melakukan sarung buntu. Mama atau Sandukna Mama Edi. Sandukna Mama Henry. Yang mana ini? Kalau keras gitu tuh. Sandukna Mama Revi. Sandukna Mama Eva. Sabar. Semuanya. Satu, dua, tiga. Sandukna Papa Rani. Lagi. Satu, dua, tiga. Rafi, Rafi, kamu geser ke sana. Eh. Sandukna Papa Rani. Deli, kamu geser. Satu, dua. Mama yang mana, Mama? Tunjuk. Sandukna Papa Arthur. Ini. Sandukna Ne' Ruli. Sandukna Papa Gerald. Tappu tu pada pilo sarung buntu. Lakukan sarung dingin pa'padadunan. Sandukna Papa Kenso. Bola. Sandukna Ne' Juan. Sandukna Pong Tito. Ya tu Ne' Juan Papa Angki. Pong Tito. Sandukna Mama Sandri. Tappu tu sarung. Lalu lakuki Malaysia kan sarung anu, Mama Sandri. Sarung Pulio. Sandukna Sandukna Bapak Sindi. Sandukna Bapak Pebi. Masih banyak. Oke, ini aja dulu. Ini aja dulu, satu, dua. Sandukna Bapak Niko. Bapak Niko, Pulio, Pulang Pulio. Sandukna Ersan. Sandukna Bapak Napsi. Sandukna Bapak Indra. Oke. Sandukna Bapak Waksi. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Tasya keren salam kepada Pi. Lalu lakukan kepala. Sandukna kepala lingkungan Kadundung. Sandukna kepala lingkungan Bamba Buntu. Sandukna kepala dengan Pa'padalunan. Sandukna kepala lingkungan Pulio. Lalu laku ke kepala. Maperai tu saruan Kadundung. Oh, televisi dulu, televisi dulu. Televisi dulu, pemirsa. Oke. Keluarga besar almarhum ya, pemirsa. Oh. Anak cucu almarhum. Oke. Mantap sekali. Oke, satu, dua, tiga. Sandukna Ni Aser. Sandukna Bapak Sean. Belum, belum, sabar, tahan. Tahan napas. Oke. Kita sudah, pemirsa. Sandukna Bapak Dita. Sandukna Ni Resti. Sandukna Bapak Selin. Bapak Selin pergi. Sandukna Mama Baso. Tampu itu tu. Sarung Kadundung, laki sarung Bamba. Sandukna Mama Leni. Mantap sekali, oke, jago. Woi, jago. Bye bye, Tuan Jenius. Halo. Sandukna Sanda. Oke. Jangan lupa subscribe. Halo. Terima kasih. Oke. Sandukna Bapak Arif. Oke. Terima kasih. Sama. Sandukna Bapak Dian. Solata. Oke. MM-nya selalu. Oke, thank you, thank you, thank you. Thank you. Oke. Sandukna Ni Rita. Katanya kameramen ke Oke, siap. Sandukna Ni Yanti. Background ke lakian. Sandukna Bapak Stasia. Sandukna Bapak Diel. Bapak Diel itu, Bapak Diel. Jangan Bapak Diel, pegang kau. Bapak Diel. Sandukna Bapak Andis. Baru laku. Mundur-mundur ini, mundur-mundur sedikit ini. Iya. Ambil ke fokus ke. Cepat-cepat, hujan, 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 hujan. Yang tinggi-tinggi. Ya. Mundur-mundur lagi sedikit deh, mundur-mundur. Mundur ini, yang ini. Sandukna Bapak Abdi. Boleh dipercepat? Oke. Hujan. Cepat-cepat apa hujan? Sandukna Desi. Lihat kamera. Sabar, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Masih ya. Masih, satu. Lori-lori gitu. Sabar lah. Sabar ya. Capek tahan napas. Oke, oke. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Oke, satu, dua, tiga. Oke. Lagi. Seruan, seru-seruan. Oke. Mantap. Saya bebas, pemirsa. Sandukna Papa Naldo. Terima kasih. Oke. Sandukna Papa Pika. Terima kasih. Woi. Woi, besar sekali. Sandukna Mama Cici. Besar sekali mukanya. Sandukna. Halo. Terima kasih. Hai, guys. Wah, itu mukanya. Sandukna Papa Victor. Sandukna Papa Renal. Sandukna Papa Delar. Sandukna Papa Ikson. Sudah, sudah, sudah. Orang mau kamera tuh, pemirsa. Sudah, sudah. Ikson sudah, toh? Sandukna sound system. Sandukna dekorasi. Sandukna passyuting. Sandukna lampu. Ale, anu, itu do misa, ada do misa. Ya, te kita to mangura demikian. Itu mau terus betul nah. Tasya pernah ada salah. Sandukna Potea. Oke. Kita Sandukna Magang. Berada di penghujung acara. Sandukmu tadi, Papi? Di acara ritual adat Rambu Solo. Sandukna Guru TK. Magang, magang, magang. Sandukna Guru SD. Sandukna Guru SMP. Sandukna Pengici. Sandukna BTN. Sandukna Poyanti. Sandukna Po Putra. Sandukna Po Sindi. Sandukna Po Siti. Sandukna Po Mulan. Patenang ada dulu deh. Angkat dulu tuh. Sandukna Rapi. Weh, jago. Mantap. Sandukna Pongao. Sandukna Baraeng. Pongao, Pongao, Pongao itu ya. Pongao. Pongao. Bestimu. Apa ya? Bapak Pongao. Apa na Pongao? Sandukna Sepri. Sandukna Pongkesia. Sandukna Lelorete. Ini jalan. Oh, iko mo ndin Loreno. Mangka minala sandukmu. Oke, pemirsa. Kita berada di penghujung acara hari ini, pemirsa. Dan kita akan akhiri live kita untuk kegiatan hari ini dalam rangkaian kegiatan ritual adat Rambu Solo' almarhum Tika, pemirsa, di Pulio, Nagari Balusu. Dan kita akan akhiri live kita hari ini. Tabang pale fotoku bisa-bisa foto ra dolo, aduh. Tiro mira kura tabang pale fotoku bisa-bisa na. Mantunu. Penguburan untuk besok. Oh, dari sini. Dari sini bagus ternyata. Terima kasih dan dari sini bagus ternyata. Foto saya dulu. Live kita hari ini. Oke. Lagi mati. Donuts, donuts. Satu, dua, rapi pindah. Satu, dua, tiga. Anunya di atas, Pak. Latarnya itu cocokkan dia. Kasih pas. Candid-candid bagus juga. Oke. Kita tutup live kita hari ini, pemirsa. Terima kasih dan sampai jumpa.